Emin misin boşanma konusunda? Ne yapayım? Başka çare mi bıraktın? Fatma. Gülüm. Ne desen haklısın. Ben haklı olmak istemiyorum Ali Aydın. Ben seni istiyorum. Yanımda istiyorum. Şimdi bu zalim şerefsizler her gün bir yerde bomba patlatırken... bin türlü düşman işbirliği yapmış. Üstümüze çullanırken ben nasıl bırakıp da geleyim Fatma? Söyle bana. Anlat. Allah senden razı olsun. Yemin ediyorum tek bir lafım bile yok. Gurur duyuyorum seninle. Her saniye aklım çıkıyor mu? Eyvallah çıkıyor be Ali Aydar. Kulağım gelecek kötü bir haber de mi? O da eyvallah. Bir kere bile kıkımı çıkardım mı sana? Çıkartma. Hep bekledin. Hakkını ödeyemem. Tek laf etmedim Fatma. Yaptığın işe saygı duyuyorum. Ali Haydar gibiler olmasa diyorum içimden. Kim bilir daha ne masum insanlar ölecek diyorum ama. Aması ne Fatma? Aması ne? Ben dayanamıyorum. Ya bir çocuk istedim ya. Bir kere de yanımda ol istedim. Tamam sen gelme kal orada. Ama bırak bari ben gideyim. Ben bakayım başımın çaresine. Hiç değilse sana ayak bağı olma. O nasıl söz Fatma'm? Olur mu öyle şey? Ayak bağı ne demek? Sen benim başımın tacısın. Sen Rabbimden nefsim için dua ettiğim tek varlıksın. Sırf sen o acı telefonu alma diye ben hayatta kaldım, ölmedim. Ne yapalım Fatma? Ne desen haklısın. Başında bir koca istedin. O da yok. Biz niye evlendik ki? Onu da bilmiyorum. Hadi yerin yurdum belli olsa. Desen ki bana Fizan'a gideceğim. Yemin ediyorum bir saniye bile düşünmem gelirim seninle ama yok. Yerin yurdum belli değil. Göçebe gibi yaşıyorsun. Bizim bu devletle, milletle, ülkeyle anlaşmamız böyle Fatma. Amasız, plansız, hesapsız, kitapsız. Görev ne emrederse ben oyum Fatma. Oyum. Sonuç. Dön dolaş yine aynı şey. Gel dinle beni. İkimiz de gidelim yolumuza. Sen sağ ben selamet. Ne diyeyim ki? Şimdi ben sana gitme kal diye yalvarsam... 3 gün sonra bir telefon gelir ben yine giderim. Kızıyor musun bana? Kızma. Ben sana nasıl kızayım Fatma'm? Ne desen haklısın.
Yerden göğe kadar haklısın be Fatma. Ben seni çok sevdim Ali Aydar. Ölene kadar da seveceğim. Ama olmuyor işte.